ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserya tayo itaalawas anapauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Simmangpet ka madgaya man anagapo iti pagadalan, manong. Una din ko, ayan ka din ni nanang, awan mat dito'y balay. Napan siguro iti ayan ti basit aminulaan nyo iti nateng. Di mo ka dinadanon iti simmangpet ka ang nagapo iti pagadalan? Saan mo't manong? Agluto ka nga rudan, tasurutak ni nanang. Amangan no napan nagsibog iti mula iti basit agar din tayo. Wan manong, nakaluto ako ni ti innapoy. Sige, tamapanak iti ayan ni nanang. Kainimbag na pailaang, napanmanan iti garden. Ibagak tumat ka ni Manong Mike asumurot intun sumangpet. Wan, tapagawidat ni nanang. Amangan no mapasublian kat mabignat. Nanang, apay nga imay kayo, kat nabiit kayo pa'y anagimbag. Agawid kayo, tasyak ti agsibog. Naimbaganak mutten anak ko, kabailakon. Saan, nanang? Amangan no mapasublian kayo. Kasta tinararamid day ditatang, iswa na sa papimusay. Danag mo lakit din ay anak. Sa anak mutten nga gurigor. Basta agawid kayo, nanang. San abale? Taumay dito'y ni Mike, apaman ang makasangpat. Alang nga rod, tay naklabaan dagiti uniformiyo. Saan kayong aglaba, nanang? Maibabad kayo manan. Anya lang nga rodan nga ay, agtugawak ka dilatan. Agtrabaho kayon to, entunan anay tiin nanayo. Tanggadan nyo pa'y matati panagsaksit yo. Apay anala daw ka asimmangpat? May saka dagiti naglinis iti pagadalan, manong. Nasabat ko mat ni nanang. Naggapo ka no ditoy. Pinagawid ko, taamangan no mapasublian. Di da aywanan ti bagida, kat kanayon dalang arudan nga agsakit. Apay nga ta marigrigat tayo, manong. Dahil tamot ti damdamagak iti bagik. Nukas dyan nga agmay-may saak. Agbaliw tupay nga ta ti kasasaad tayo iti biyag, manong. Adda kada tayo dahi ta, ading ko. No aggagat ko nagsalukag tayo, barang makalungaw tayon to. Apay nga agtutungtong kayo dita soli. Katado pa'y dagiti karton dito nga itulod yu ijayan tilugan. Napaning dilugan, boss. Urayan mi agsubli. Apay nga urayan yu pa'y laeng. Ipan yun ijay dagiti karton tapno jay lamang ikargan no sumangpot man ang dilugan. Un, boss. Mapan kami. Dayta katimadi kada kayo at trabahador. No awanan ti pos ang agbantay kasla kayo makabolos ang marabutit. Ibagam kadagiti kakadwam, tagunay kayo. Un, boss. Mapan kami. Sayang, ti may susweldo kada kayo. No kasta ti aramid yo. San kakadiunay anaunget kadagiti trabahador? Di mo kadi makita, nga awan payagbayag at trabahador ta dito'y faktorya ti chichirya. Sadot nagidya trabahador, isong agpapanaw da. Nababala nga ro din ti pasweldom. Naungit ka pa'y. Jakit din agunget, no makitak ida nga agtutungtong. Kitaam, pimanaw dagiti lalaki. Babae pa yan ti parabunag kadagiti karton. Ingkagbiro kiti lalaki ang nagagat. Dyanalay nga gawit iti nadagsad. Tapno saan alugi ti maitangdan kenkwana. Ay, sige. Mapanak man iti ayan dagiti aggargarden. Ta sigurado ang makaawit dagiti iti nadagsen. Wad, may mayat dagiti naruam iti rigat. Tapno di da pumanaw adagos. Nagagat nga agpaiso dagiti napanglaw. Nairwam da iti rigat. Nakasusuon ka manan iti timba ang mapan agsibog ijay garden. Ay, anya ngay nga rudmanang. Kasapulan dagiti anak ko nga agad adal ti kwarta. Ay, pero milangarudan arigat mon. Ay, pagsardengam ida, taisuda ti agsibog. Kasanuda ngay alumong aw no agsardeng da nga agadal. Awan mo't lang ti aramaten da nga agtuloy iti kolehyo. Aging ka kabailak. Isakad ko ida. Kita man dagiti anak ko. Nagsardeng da.
Tawan mo't lang aramaten dang agtuloy nga agadal. Nalalaing dagiti anak ko. Sayang mat pagsardengag ida manang. Ay na parparigatem laeng tabagem. Inton na idalit ka. Ad-addan tirigat yu. Sapay la kumaatasaan. Anya asapay kumatasaan. Awan papananan no kastala ang ti panagtrabahom. Kita anak Dagiti anak ko ti agtrabaho ija garden. Iso asa anak unay amarigatan. Nakarubot ka mo't. Papanam. Adamiting adarayak. Saan ka di amagnaka iti ayan dagiti aggargarden? Wen, lumabas sa kijay. No da oras mo, agdamag ka ijay, no da mayat nga umay agtrabaho iti faktorya. Deta talaga ti panggap ko. Apama na malpas ti meeting ko, mapanak kijay. Dagiti ubing pay alalaki, tapno nalakadalaang nga isuro. No nataengan, nareklamo dagijay, kan sapulon da tinangina atangdan. Tingamin kayat mo kat makalaka ka. Di mo kayat ti agparanod. Tapay ko mga iparanod ko tinagbanugak. Naglalainganon ngay dagita marigrigan. Mabalinsamot na naburasan dagiti lubyas, manong. Agburas tayo. No adda maburas tayo, itulod ko ijay kalsada, tainak ilako. Awan ngamin bagas tayo. Kasapulak pa iti kwarta, manong. Paggatang ko iti project mi. Uray siyak nga rod. Kasapulak mat. Uray ni Josie. Adda kanumat babayadan na. Nagrigat lakit din tibiyag tayo, manong. Nadailako tayo. Masapul ngayon anay tayo ti mapaglakwan tayo. Tapno makagatang tayo ti masapsapul iti kusina. Kanidya pagadalan. Aganos tayo laeng, ading ko. Saan tayo mat sigurong agnanayon akastoy? Agburas takit din. Tapno makaaduta. Narunot samot tanda ito isakwa pagkargaan ta, manong. Amangan numapisang. Sana bale. Iremedyo. Galuta kun ano iso. Saan ka diya kababain? Nurot-rot ti sakwa pangisakuam kadagiti ilakom? Saan mat ajay sako ti ilakok? Diyay mat linaon na. Nagpangit ti sako. Ngamno kita ti linaon na. Nagpipintas gaya manatang. Ne, pinunumot ti sako anak ko. Nadagsan Kabaalak, nanang. Isalog kun. Tainak ilako. Ay, pasensya kan anak ko. Sikan ti mapanagla ko, tadyak mat makaawit iti nadagsan. Isungarod nga adda ka para awit. Alwadam iti dalan, anak ko. Nadagsan ti awit mo. May mayat sa umay kayo, nanang. No maitulod ko iti ayan tilugan, da kayon ti mapan mangilako iti tsindaan. Tatulungak pa ni Mike iti garden. Alangarod anak ko, tagpalasak pa'y biit. Dagtutubo di tayo iti kalsada. Nakaawit iti dakkel arut-rutas ako. Dayjay, hindi sunan iti kita. Sardeng akman. Barok. Anya kadiday taawit mo? Natang, sir. Ipaninanang ko dyan tsindaan. Gumatang kayo kadi, sir. Sana ka gumatang iti natang. Adalayawis ko ken ka trabaho no kayat mo. Trabaho, sir? Agad-adalakmat? No kayat mo, agadal kalata. Nga magtrabaho ka kada kami into nagretira ka. Mabalin mo mati agtrabaho iti aldaw, kada klase ka iti malam. Adda ka di kasta, sir? Adda dito yung syudad ti kasta. Amum ka di ti faktorya ti chichirya dito yung syudad. Kukuwak da ijay. Anya ka di ti trabaho ijay, sir? Agibunag ka kadag iti produkto. Padasag sa ti trabaho nga ibagbagan ni Mr. Cruz, nanang. Kabailam nga ta, anak. Saan ko mamay sakripisyo ti panagadal mo? Kuna namat mabalin ko kano ti agadal, no agritira at iti malam. Padasam Ngamno saan mo akabailan?
Di agawid kan dito'y away kat ituloy mo ti panagadal mo. Unanang, barang makatulong ti sweldo kadagiti kakabsat ko. Basta iunay-unay ko asan yung abaybay ang ti panagadal yo Dayta ti kapatgan amagunod tapno nasaya at ti masakbayan. Ikarik nanang, saan ko abaybay ang ti panagadal ko? Kaano ka nga rod amapan? Inak pa'y kasaritan ni Mr. Cruz, nanang. Noon niya ti kunana. Inak agpakada kan ni maestra, ta umalis ak ijay syudad. Adakan ka dayta anak ko. Mabalin mo lata ti agsubli ditoy, no madi ijay syudad. Ada ka di matla nakitam amabalin a parabunag iti kinarton at chichirya. Adda, imbagak nga umay dito faktorya no interesado. Ay nga estudyante met. Ha? Kasano nga rod ang makatrabaho no estudyante? Ay sus, di mo man inusar ta utak mo. Ang mga nusadot pay, kat saan ang makaawit itinadagsan. Nakita kiti ti kalsada ang nakaawit itinaklassako anapunno itinateng. Ha? Kasta ka di? Ang kunamot nga estudyante? Imbagak nga gadal iti malem. Agtrabaho ka data iti agsapa. Adamot pang malem dito ya pagadalan. Agyan ka di mo't iti quarters na iti trabahador. Hanya pa'y ngay. Alangan nga ginawid iti rinabii. Katagad-adal kat nga rod. Ay, apay, awan lat sabalin anakitam. Asaan aday ta nga estudyante? Apay nga dupay lang dagiti karton ditoy. Saan pa'y mo't anapun no jay lugan nga agi-deliver iti chichirya? San asimrag dagiti kakaduak, boss? Nagikatdan sa kanong. Ha? Apay ang nagikat da? Kasanon nga'y dagiti mai-deliver a produkto? Mabayag pa'y ang mabunag ko dagitoy, boss. Awan mo't ngaminon dagiti kakaduak. Ay, unay han. Naladaw laang ti sweldo da, di dan simrag. Ha? Isungag na nayod da na panglaw, tasadot damot ngamin. Aday malisan da, boss. May mayat ka nung kandakdakal ti sweldo. Anya dakdakal? Mamati kamot dita. Day tamad ti kunada, boss. Aganos tayong agtitinulong anak ko. Napanmat nagtrabaho ni Manong yo, kabayatan nga agad-adal. Tuladak mo ti kinagagat ni Manong, nanang. Oray siyak mat. Trabaho mo ti trabaho, iti unag ti balay. Lulakit di agtitinulong tayo. Saan nga agnanayon ti kinapanglaw tayo? Ikagumaak mo ti makaadal, nanang. Day talaang ti pamuspusan, tapno makalungaw ti tao. No agsalukag, agbiag. Ngamno sadot, awan lat ammokon. Basit mo't ngamin ti garden tayo, nanang. Apay analawa ti garden daan ti Dina. E dito tabasit kada tayo, nanang. Ada nga minsigod agarden ti asawa na, anak. Datayo kat awan nalawa agarden day di tatang yo. No kumasaan anasapa apimusay ni tatang? Saan siguro akastoy tirigat tayo? Si kakaditi imbaga ni Mr. Cruz nga umay ag-apply dito faktorya. Siguro madam. Anya siguro? Wano saan ti kayat ko amangag. Di nakita nak ni Sir Ejay igid ti kalsada. Tinamag na. No kayat ko kano ti agtrabaho dito madam. Isu nga imayak. Kunam kanumot nga agiskwela kay ti manam. Kasano ngayon ti panagtrabaho? No kayat yu ang masapak asumrag, tapno masapak matarungwar, mabalin mat madam. Basta makumpletong lakit ni ti 8 nga oras iti agmalam, sakbay nga agretira ka. Awan parikot, madam. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC
Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti napalabas, marigriga ti pamilya ni Tom. May sa abalo ti inana, kat adadwa kakabsat na. Numampay na panglawda, nagagat ken nasaat nga agadal dagiti agkakabsat. Idi nagkita da Tom ken Mr. Cruz nga akin ko ay ti may sa paktorya. Inawis ni Mr. Cruz nga agtrabaho iti paktorya. Napangarod ti baro, kat ti asawa ni Mr. Cruz tinakasarita na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. No kayat yu akit, masapak asumrek, tapno masapak pa'y arumwar, mabalin ka di, madam? Basta makumpletong lakit diti 8 nga oras iti agmalem, sakbay nga agritira ka. Awan parikot, madam. Masapak nga umay agtrabaho. Diyak kaya tinabuntog at trabahadora. Masapol anapartak nga agtrabaho, ken saan asadot. Namnamaan niyo, boss. Saan akasadot? Para makita no pundot ako na masaan ka asadot. Sige, magrugi ka nga rudan. Agyaman ak, boss. Agam sakbay na, ayabak ni Janet, tay suro na ken katipagyanan nyo at trabahador, ken ti agbalin at trabahom. Agpada kayo ken ni Janet iti trabaho. Si kagayam ti kabarbaro akadwak dito'y, ngagibunag iti kinarton at ichirya. Nabayag ka ka din dito'y? Medyo. Ay, anya dyan nadamag ko. Nangag ko ako nanibos nga gadal ka kanumot. Estudyante ka ka di? Wan, saan ka di nga estudyante? Ubing ka pa'y mat? Manipod simragak dito'y. Nagsardang akong anagadal. Siyak, kat nagtulag kami ang masapak asumrek, tapno masapak mo't nga agritira. Tapay ang masapak ka nga agritira. Sumrekak iti pagadalan. Ha? Naggagat ka matin no kasta. Uray si ka. Mabalin mo mat ti agadal, tapno sumaya at ti masakbayam. Nagpartak ka na nang ibunag kadagiti kinarto na produkto. Napuno adagos ti dakilalugan. Nalakalaang matatrabaho, sir? Sana ka nagkamalian ang alaken ka kas trabahador ko. Bayam, tawagak ti kumpare ka maestro iti pagadalan yo. Tapno makastre ka adagos nga awan ti adu asapulen daken ka. Agyaman ak unay, sir. Nasingpet da dya kumparek, managtulong ka dagiti naanos, ken nasaet nga gadal. Ay na, dakkel nga utang ko kada kayo no kasta, sir. Basta agsingsingpet ka, ken naggaggaget ka ditoy, ha? Namnamaan nyo, sir. Saan ka di amarigatan iti kasta? Ang trabaho iti bigat. Kun agadal ka iti malam. No panunutam anarigat, talaga anarigat. Ngam no panunutam analaka, saan ka amarigatan? Kadagiti amin ang nagtrabaho dito'y paktorya. Si kalang ti agadal iti malam. No kayat mo, padasamat. Mabalin ka diti kasta. Si kamot lang ti mairanod no makaadal ka. Di mo ka di kayat, nga iti masakbayan, kat may sakan to amabigbigbig. Kayat ko ngam awan mo ti aramaten a kwarta. Ti sweldom. Inutam, ta iso ti aramatam. Bilibakan ka. Bayam, panunutak anaimbag, no agadalak. Kaslamayat samat ngagpaiso. San asayang ti pagbanlugam, no agadal kamat. Jak natin makikita ni Manong yu akadwayo ang magmagna dito'y dalan. Napanagtrabaho iti syudad, auntie. May mayat pa'y ti agtrabaho ngam ti agadal. Tapno saan unay mat amarigatan ni nanang yu. Tulungan mi ni nanang mi, auntie. Nulakat makaturpos kayo iti high school, mabalinan. Iso ka di nga awan ti pinagtuloy yu iti kolehiyo, auntie. Nalawa mo ti gardinyo. Iso nga rod asaanan ang nagtuloy dagiti anak ko, tapno iso dati mangubra iti garden. Sa balimat kininanang, auntie.
Kaya't na nga agadal kami. Ambisyo sakit di ati inayo. Ikarigatan na aton uyan, tipulos adi namit magawat. Imbag tanagsabat ta dito'y dalan. Adda pa ay ayam di tanatayan. Mangtad ka pa'y mankit di ti pagay ayam ko. Anya nga ay ayam dayta, ta dumawat ka pa'y kanyak manang. Unay kalakit din aya. Kwarta apakisugal ko ti kayat ko asawan. Na, pangalaak nga ititid ko kan ka. Saan ko adawatan? Utangag. Nasalsaliwan-wan ti biyag mo nga may tisyak manang. Awan kwarta. Saan ka di ngagsusweldo ni Tom? Tada trabaho na? Ar-aramatan na nga agadal ti sweldo na manang. Adamat sang kabasit nga ititid na kadagiti addi na. Mabalin ayamat ti agtrabaho nga agadal. Ay, imot kakit di Saan kumat adaw-dawatan ti alaak kumakan ka? Bayadak tumatlaang, angam dinakit din pautangan. Manong, naibusan ti pad paper ko. Adapay gatangak a project mi. Mapantay jay garden. Inta kitain no adapay mabalin na burasan na bunga ti lubyas. Inta nga rod, Manong. Adan sama na rikrik naan ni Nanang. Adda nga miniti kwarto na. Amang ano nabannog. Sa nabali tawan mat klase tayta. Agburas tayo tinatang, tayin tayo sursor. Wen, Manong, tapno makagatang akmat iti papel, kan project ko. Ay gayam, kumusta nga tamat tan ni Manong? Kabailan na nga tatag trabaho? Katagad-adal pa'y? Nagagat day jay amanong ta. Sapay ko ma, tadumteng to ti aldaw asa nakastoy ti kinapanglaw tayo. Makalungaw tayon tumitlaang, Manong. Apay nga takas to'y ti marikriknak no makitak ni Janet. Anya nga tati kayat asawan da ito'y? Apay aming-mingmingan na. Adda ka dirugit itirupang ka. Ha? Awan mat. Nakapagpanunod ka din. No agtuloy ka matlaang agadal. Kaslangarod kayat ko apadasan. Apay adi mo padasan. Nasaya at matdagiti manursuro iti pagadalan anastrakak. Mabalin ka di akaduan na. Ay katwan day talagayam. Basta si ka, mabalin amin. Padasak man matno ka ba ulak? Awan mati inayo akadwayo ita dito gardenyo. Nabannog siguro, auntie. Agmay-may sangamin anang sibog kadagiti ka imulmulaan natang. Tanag-eskwela kami mat. Pudno ka diti imbagana nga agad-adal ni Tom? Pudno, auntie. Agtrabaho iti bigat, agadal iti malam. Ambisyoso kayo talaga? Agpapada kayo amin. Dakas ka diti agarapaap, auntie? Nulakat ka ba alam, mabalin siguro. Ang nupulos, adi mo mat kabailan. Dayjay tay kunada nga ambisyosa. Agtagtagain ap anakariing. Kasta kayo nga agiina. Apay ka di akas lama di ti aldaw mo, anak ko. Apay ka di akas jay ni Auntie Dina, Nanang. Nakita na kami ngamin iji garden. Anya ka di tinaramid ni Manang. Adda ka di manen madi nga imbagana. Imbagana nga ambisyosa tayo ka no? Saan adakas ti agambisyon? No lakit di saan kang agaramid iti madi iti padam a tao. Mas daawak lang amin no apay akas jay na. Saan yu latan nga italtalag? Saan yu apakpakitaan iti madi? Ti ubing ana respeto, saan abaybayan ti apo? Uy, Nanang, tungpalan mi ti biling nyo. Adda ka di pa'y dagiti dadakkel mo? Adda ka nupay. Saan ko nga mo ti ayanda? Anya? Apay adi mo amo ti ayanda? Ubing kami pa'y kadagiti kakabsat ko, idi nagsina da. Addan bukod da pamilya.
Ladingitak no nasair ko tiriknam. Impalagip ko kat nga rod. Awan anyaman na. Ubingak pa ilaang idinapasamak kita. Iso at timang kanin ti pusok. No kasta, adda kakabsat mo. Adda, puro da lalaki. Upat da. Agmay-may sakla nga babae. Nagigyanan nyo iti pinanawan da kayo. Iti sidong ni lolo ka ni lola mi. Ita, puro barumbadon dagiti lalaki akakabsat ko. Magusto ti panagtrabaho ni Tom. Kanayo na masapa. Nagpartak nga gunggunay. Rumbang laeng tamasuswelduan kat nga rod. Ngem na iduma kadagiti nagbali na trabahador ta. Di mo kadimadlaw. Sa bagay, nadlaw ko batket di. Naasidagdapay iti tomboy ani Janet. Isukano tinangalukoy kini Janet tap nagtuloy mo't nga gadal. Isumat lagaya makanayon dang agkuyog arumwar. Pasaray no agritira da, agkuyog dan adwa. Agsipod tamay may sa pagadalan ti sumsumrakan da adwa. Kasla dabay kat madlaw ko na ka ni Janet. Kasla saan mo't una yun alakyon tigaraw na. Anya? Kastamot nga ro tinadlaw ko. Amangan no agayat matan kinito. Naistorya akong ti kabibiyag mi. Agistorya ka mat ay ti kabibiyag ti pamilyam. Awanan ni tatang ko. Nilangan nanang tikad kadwami ijay balay. Ulila kagaya man iti ama. Ay, sanak man ngulila. Ngam binaybayan na kami mat ti amami. Marigrigat kami. Isu nga imbili ni nanang. Ngay kagumaan mi ti agadal. Tapno makalungaw kami iti biyag. Kasta kumamat ti inaramid ti inami. Saan kumamat abarumbado dagiti kakabsat ko lalaki ita? Ipakitam nga uray pinanawan da ka. Makaaramid ka iti nasayaat para iti masakbayam. Agyamanakan ka, Tom. Dakkel tinaitulong mo kanyak. Awan pa yung matinaramidak para kan ka? Tingay pa nangalukoy mo kanyak nga gadal. Dakkelan at tulong mo kanyak. Sikamot lang ti makapasaya at iti masakbayam. Babaan, iti panagsalukag kan anos. Agyaman na. Kasi mangbay kay tibiyag ko. Nakargaan yung ti truck. Ngam awan pa iti driver. Wan nga road, boss. Sinapsapa mi tinagkarga. Ngam apay nga awan pay. Apay nga ay. At niya nga ta tinapasamak na. Aguray tayo, aging gainton madamdama, boss. Amangan mo adala ang nakataktakan na. Awan kayam. Anda ka di pa'y amam mo, makayat na ti umayag trabaho dito yung faktorya. Kaya't kung alaan ni ading ko, boss. Ngam, agadal mo't lang kuma. Kasla ka di mutlakan ka, nalaingag trabaho. Uwan, boss. Naruam kami itirigat. Manipod awan day di tatang mi. Da kami ti agtrab-trabaho. Tultulungan mi ni nanang. Ala, ingka nga rod ayaban ti kabsat mo. Tagtrabaho mo't ditoy. Agadal mo't laeng no kayat na ti agadal. Naimbag man tayo may kapimasyar anak ko. Nabayag mo't basita na di ka nagawid. May kawa kami iti kaawan mo. Mailiwak mo't kada kayo, nanang. Ngam, aganos tayo pa, tapno makaadalak. Makapanak ko mamat ijay. Kumusta mat nga ijay syudad, mano? Nasayaat mat ading ko. Kayat ni boss, maumay kanumot ni Mike ijay. Tagadal mat akas kanyak. Pumanaw mat ni Manong May? Aganos tayo pa, ading ko. Agbaliw mo't lang tibiyag tayo iti masakbayan. Kayat mo kadimat ti mapan ijay syudad, Mike. Ngam urnungam ti daduma aswildom, Isu ti daduma nga aramatem inton agadal ka iti kolehyo. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo,
ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti napalabas inawat ni Mrs. Cruz ni Tom iti paktorya ti Chichirya. Nagamamuda Tom kan ti tomboy ani Janet. Magustuhan ni Mr. Cruz ti kinagagat ni Tom. Dinayaw mo't ni Janet ti kinaanos kan kinasat ni Tom nga agadal. Inalukoy nga rod ni Tom ni Janet nga agadal mata. Nagsiningad dagiti dua. Kanayon da nga agkuyog amapan iti pagadalan. Kabayatan na, agsapsapol ni Mr. Cruz iti agtrabaho iti paktoryana. Nagawid nga rod ni Tom. Tapno awisen na ni Mike akabsat na. Papagayam, denggan tituloy ta seryeta iti alawas a napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Saan nanang? Mayat kit din umay ni Mike tapno makadalmat. Dandan ni agkulehyo. Agurnong iti pagadal na. Kayat mo kadimot ti mapan ijay syudad, Mike. Ngam urnungam ti daduma sweldo ma. Isu ti daduma nga aramata minton agadal ka iti kulehyo. Ngam asino nga iti kadwayong agtrabaho ijay garden, nanang. Didak pagdanagan. Uray saan ko nga aduan ti imulak. Dakdakkel matlaang ti masapulan yo. No agtrabaho kayo adwa iti paktorya. Ado nga ta, nanang? No agtrabaho kayo, binulan kayong agsweldo. Makaurnong kayo. Ngam ti basit agarden tayo, mabayag sa tayo agapit. Sa bagay. Sige nga rod. Agtrabaho akmatan iti pagtrabahuan ni Manong. Itataddan kadwa ni Janet nga agibunag kadagiti karton. Naawan klasem, kumuyo ka iti driver no mapanagideliver iti produkto tayo. Sursurwam meten ti agmaneho. Agbalinak to a driver ti delivery truck, boss? Di mo kadi kayat? Adun ti agordar iti produkto tayo. Iso akasapulan pa iti may sa delivery truck. Kayat ko boss. Sursurwak nga ron ti agmaneho. Patya ka nataras ka lang nga makasursuro. Tanasaet ka iti anyaman na bahanay. Ikagumaak, boss. Saan ko adadaalan day ta panagtalakyo? Alang nga rod, asidag ti pagideliveran day ta. Iso akumuyog kan. Makasubli kayo, sakbay ti sasarak mo iti pagadalan inton malam. Agyaman ak unay, boss. Gaputaman nakaawat kayo. Nasapa pa'y iti ipapanta iti pagadalan. Inak pa'y agpapukis. Tatidugan ti buhok ko. May mayat na umatidog ti buhok mo. Tanapimpintas ka. Ngam ti kasta akasla pukis ti lalaki. Ha? Napintas ko nang? Saan kit din? Bay amon ti agpapukis. Bagay mo ti atidog a buok. Ang manipod pa'y ubingak. Kastuyin ti buhok ko. Ngam itantabalasang ka. Saan ka di arumbang amabaliwan mat ti buhok mo? Bagay ko nga ta. Amangan no katawaan dak. Apay kumangay a katawaan da ka. Adukit di ati mangaramkan ka. Sige. Padasak man nga rod ti atidug a buhok. Sino nga taday ta nakapalda, nakatalikod? Payman. Hoy! Sino ka makibibiyang iti kinarton dita, ha? Boss, aanda ka di sa bali nga ipaubrayo? Ha? Sika ka di dayta, Janet? Apay, boss, didak ka di nabigbig. Saan matunay anabayag di saan nyo ayo umay dito'y paktorya? Maikawa aklaang. Sigod ngamin akanayon ka nakapurontong kan nakamaong. Ita, nakapalda ka? Kan, saan pa yun apukis ti lalaki ti pukis mo? Ho,
Napintas ka ba't gayam? Ah? Thank you, boss. Uray da kayo. Nagpintas kayo. Ay, sigudan na napintasak. Ngamsi ka, ita ka lang nga napintas. Huh? Hindi, guwapo. Ah, boss. Apay ngagmay-may sa kamanen, amapan ije pagadalan nyo? Nagpasyudad da manong ko, auntie. Anya manen tinapananda ije syudad? Agor nung da kano iti pagadal da, auntie. Dayta katay kunak. Parparigatan nyo laeng ti Baguio. Kabaulan da siguro, auntie. No di da kabaulan, di agawid da. Kita man no anya ti resulta ti kinaambisyo sayo? Saan ka no adakes ti agarapaap? Basta awan ka no ti aramid adakes, auntie. Ambisyo sa kayo kit di dayta ti amok. Uray, tasaan kami kanumot at dumawdawat kan ka, auntie? Nagbastos ka matan nga ubing? Ha, dita ka man laangan? Imbag ta nagkita ta dito'y dalan. Apay, di mo ka di isursuro dya anak mo itinasaya at asursuro? Apay ka di manang, nasingput mo ti anak ko. Malaksid lang no aglablabas ti kasasauna. Kasasaw kitay. Ang madikit din tito na dati sa una. Ay, pasensyan manang. Alabay takas sa ukto ti anak ko. Rombang laang. Nagtrabaho laang dagiti kakabsat na ijay syudad. Ang kunamatlan asinon. Siya kung ti dumawdawat iti dispensar manang. Kunam no asino ngagsasaw. Imove ubingan. Kasanon to pa yan inton dumakal. Amangan no di na pa'y am-ammon da tao. Ha? Anya ka di timbagam ka ni Antim Adina. Kasuron na ka man. Sorry, nanang. Inulit na ngamin nga imbagang ambisyosa tayo kano. Anya ngamin ti imbagam, anak. Mutsak matan nalapdan yung imbaga. Asaan tayo man at dumawdawat kan kwa na? Saan mo nga ulitan nga ibaga ti kastakan kwa na, anak? Unay niya ti ibagbaga na. Saan mo apatulan? Mabalin ka di, anak. Huwag, nanang. Lumikli kaklaangan, magsabat kami. Nasakit ngamin ti pa nagsasauna. Baybay amlatan, anak ko. Awan matlaang ti maganab mo, nusong batam ti madi nga ibagbaga na. Saanin ama ulit, nanang? Nagpaisun sa matay ko nga amangan no agayatan ni Janet kanitom. Manipod ka na yung dangagkuyog. Dakil ang tinagbaliwan ni Janet. Saan na tumbo ititigtignay na. Inaram nga tan nitom, dayjay a Janet. Day tatisan ko nga mo. Basta ti makit-kita, kat napasig da iti tunggal maysa. Makita man nga agpaiso ni Ayat. Mapagbaliw na, ultimo tumboy. Di tapayaan mo, nun nitom ti makagapuno apay nagbaliw. Awan mo't ngamin makita ka Malaysia no kas di nga kuy-kuyog da. Imposible mo. Nga dapay sa bali ang makagapo, iti pa nagbalbaliw na. Mga no dalaang mo't makagapo, no apay alalaki ti sigo datigtignay na. Ngam kinapudno na, talaga babae tirikna na. Nagpintas kan, Janet. Saan ka di ahos tutay kunak? Abagbagay mo ti atidug abok. Uray si kamot tom. Nagtar kamot. Sapay ko ma. Tagtalin at ti panaggayem ta. Aging gadi ta makaturpos. Masigurado ngagtalinaad. Awan pa'y nagayem ko akas kan kay ti kinasayaat kan kinasimpot. Nalabas samot dahi ta pa ng patirayok mo. Seryoso ak itimbagak tom. Kaya't mo ka di, nga ipasyar ka mat ijay nano mo abalay mi. No maikariak lakit di nga ipasyar mo ijay balay nyo. Apay kumasaan ka amay kari. Awan pa'y babae nga impasyar ko ijay balay. No dilaang siksika. Pudno ka di day tangay bagam. Amangan kit dimat no may kamanong ak nga ipasyar mo ijay balay nyo.
Uray damagam to ni nanang ko. Si kapay lang ti babae. Apadap awak ijay balay. At da ka din relasyon nyo kini Manang Janet, Manong? Awan pa'y ading ko. Saan ko apaayan ti tarigagay ni nanang? Ama katurpusak pa'y. Madlaw ko ngamin anasingad kayo ni Titunggal May sa Manong. Plano pa'y laang ading ko. Ngamintun makaturpusak. Isot ti babae ng arapaap ko. Nasingpet-met kit di kan nagagat ni Manang Janet. Awan ti makunakken ko na. Kaya't kung ipasyar ijay balay. No awan klase. Agpakadakan ni boss. Masigurado adi na tayo palubusan. No agigiddan tayo atalong agpakada. Sigurado dayta, ading ko. May sublat kan tumat nga agbakasyon inton sumangpet kami. Nakitam ka di, ti ibagbagakan ka? Saan ka di ahusto, Anya tinakitak ahusto ako naman, Kunam nga agad adal di anak mo. Angam nangisang puhet iti babae. Inton madamdama, agsikog to di babae. Kat ipaaw-awer dantukan ka ti anak da. Gapo ka di tanangisang pet, kat agasawa dan? Uray saan da pa'y ngagasawa, Kayat mo asawan, agbinbin nantay dalatan? Awan papanan na, no di agsikog to, di babae. Adda kadakwada day tamanang. Amo damot tinasaya at kansaan? Iso nga rod nga iparparupakken ka, asaan na mapasamak ti arapaap mo, makaadal danto. Anya pa'y nga no di kasta. Sa anak mo't nagkurang anang bagbaga kadakwada. Kat, mamatikan nga agpaiso ti ibagbagak, Ay, kunak tumatkan ka. Awan pa'y imbagak, asaan apim mayso. Imbag ta si kamat ti simublat anagawid anak. Si kamat ti pagdamagak. Pudno ka di ti atap ni Antiyo nga da relasyon damanong mo kan ti babae nga impasyar na ditoy. Awan pa'y ita, Nanang. Ngam plano ni Manong Arman, inton makaturpos dan iti panagadal da. Day tati imbagak ka ni Antiyo. Ngam ipilit na ti atap na. So binaybayak. Mamati ak iti imbaga ni Manong mo agayim na ti babae. Agpadadaan na singpet, Nanang. Kaya't dati makaturpos iti panagadal da. Anya ka di mo ti alalaan ti babae nga kurso? Agpadada mga alala iti kinapulis. Ngam amo yun, Nanang. Sigud atumboy gayam day diya babae. Ngam nagbaliw gapo kini Manong. Kaawatan nga agayat mat nga rod ka ni Manong mo no kasta. Nagbiit ipanaglabas ti aldaw. Dandani kayon makaturpos iti kinapulis. At ako mairekomendayo apadayo anasing patatrabahador dito asumukat to kada kayo. Adading ko abalasang, boss. Nalaing matday dyan agtrabaho. Sige. Nulakat takaslakada kayo kinimay ka nagagat, kayat ko. Un, boss. Kaslaisun to ti kasukat ko no makaturpusak. Kaskada kami kan ni Mike. Agadal kumamatlaang. Sige, basta nagagatlakit di. Tsakamin kayat ti sadot. May pasigurado, boss. Uray babae day jay, taalis tumat nga agtrabaho. Kaano nga rod nga umay day takabsat mo? Umadanin ti bakasyon kan panagturpos mi kan ni Janet, boss. Umay tumat ten apaman nga agbakasyon kami. Anya ti kunam, mapanmat ni Josie ijay syudad? Agturpos nga minan damanong, Nanang. Sayang met, no sabali ti sumukat nga agtrabaho ijay. Kabailan nga tani ading mo ti agtrabaho, kabayatan nga agadal. Adda kami pa'y mat kini Manong akadwana ijay. No agpuliston ni Manong, di adda pa'y lang matakadwana, Nanang. Saan mo nga ron abaybay anti ading yu ijay, O, Nanang, apay ko mabaybay ak ngay. Ay, sapay ko mata makaturpos kayo amin. Dandanin makaturpos ni Manong, Nanang.
Sakto matan ti sumaruno. Maragsakan ak unay. Tamalpas matlaangan ni Tom. May santon a pulis. Wananang, mas dao tulakit di Jason na mamati nga agad-adal ni Manong. Bay amlat tadagiti tao, akanayon nga awan pa nagtalag na itipada na a tao. Wan matkit di ananang. Ti kunada, isuda lang tinalaing. Ne. Apay, anak kapulas ka iti kastaunay. Papanam. Itangamin ti panagturpos ti anak ko akas pulis. Inakmamat imarcha ti anak ko. Anya? Pulis? Kunam? Di nakmanrabakan, sika? Pudno ti bagbagak. Aggid dandang agturpos iti gayem na babae nga impasyar na ididitoy. Saan nga asawa day jay, tagpadadang agad-adal. Aggayem dalaeng. Na, pudno ka di ti ibagbagana, nga agturpos a pulis, ti anak na. Sige manang panawan ka pa'y dito'y dalan, inak agpagradwar. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.